Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat-sahabat herbal semuanya. Masih bersama kami Hafiz Torres Organik Herbal Indonesia. Seperti biasa, kami akan menawarkan produk kami yaitu Kustul Hindi. Di sini tersedia dua alvarian, 80 gram sama 100 gram import quality. Diolah dari 100% dahan kayu India asli. Adapun cara pemakaiannya, masukkan 1 sendok teh Kustul Hindi ke dalam 200 ml air panas atau hangat. Aduk hingga bubuk Kustul Hindinya larut dengan air. Siap disajikan dan dikonsumsi. Dengan aturan pakai, diminum 3 kali sehari dan dapat dicampur dengan madu atau minyak zaitun. Bisa dijadikan obat kumur, mulut dan tenggorokan. Insya Allah membantu mengatasi batuk, bronkitis, mengeringkan dahak, menurunkan demam, pilek, dan gangguan pencernaan serta alergi. Baik digunakan sebelum bulan 1 tahun 2023. 80 gram kemasan botol kaca dan 100 gram kemasan botol plastik. Insya Allah rapi, aman, dan terpercaya. Silakan bagi yang berminat bisa hubungi kami, Hafiz Torres, siap memberikan pelayanan yang maksimal buat Anda semua. Tetap semangat, jaga pola makan dan pola hidup yang sehat, serta perbanyak minum air putih yang hangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.